Silvia Rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale Quando beltà splendea negli occhi tuoi Ridenti e fuggitivi E tu, lieta e pensosa Illimitar di gioventù salivi Suonavano le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto Allor che all'opre femminile intenta sedevi Assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno Io, gli studi le giadri talor lasciando e le sudate carte Ove il tempo mio primo è di me Chi spendea la miglior parte D'in sui veroni del paterno ostello porgea gli orecchi Al suon della tua voce E dalla man veloce Che percorrea la faticosa tela Mi lava il cielo sereno Le vie dorate, gli orti E quinci il mar da lungi E quindi il monte Lingua mortal Non dice Quel che io sentiva in seno Che pensieri soavi Che speranze Che cori O silvia mia Quale all'orci apparì a la vita umana E il fato Quando sovviemmi dico tanta speme Un affetto mi preme Acerbo e sconsolato E tornami a doler Di mia sventura O natura O natura Perché non rendi poi Quel che prometti all'or Perché Di tanto Inganni i figli tuoi Tu Pria Che l'erba inaridisse Il verno Da chiuso morbo Combattuta e vinta Perivi O tenerella E non vedevi Il fior degli anni tuoi Non ti molceva il cuore La dolce lode Or delle negre chiome Or degli sguardi Innamorati e schivi Ne Tecole compagne Ai di festivi Ragionavano d'amore Anche peria Fra poco La speranza mia dolce Agli anni miei Anche Negaro ai fati La giovinezza Ai Come Come passata sei Cara compagna Dell'età mia nova Mia lacrimata speme Questo E quel mondo Questi I diletti L'amor L'opre Gli eventi Onde cotanto Ragionammo insieme Questa La sorte Dell'umane genti All'apparir del vero Tu Misera Cadesti E con la mano La fredda morte Ed una tomba ignuda Mostravi di lontano Gli eventi Sì Grazie a tutti